Kümnes lugu. Anu ja Sipsik. Ühel laupäeva õhtul tulid tädi ja onu Anule ja Mardile, emale ja isale ja vanaemale külla. Tädil ja onul on niisugune arusaamine, et külla tulles peab laste jaoks alati mingisuguse kingituse kaasa tooma. Sellepärast meeldib Anule ja Mardile väga, kui tädi ja onu külla tulevad. Mardile kinkisid tädi ja onu harilikult ikka mõne konstruktori, aga Anule mõne nuku. Nagu võiski arvata, kinkisid tädi ja onu ka seekord Mardile konstruktori. Aga Anule nad nukku ei kinkinud. Onu ulatas Anule hoopis ühe karbi ja ütles. Sinule me täna nukku ei toonud. Tõime sulle guash-värvid. Sa oled juba suur tüdruk ja lähed varsti kooli. Nii varsti sul ei sobigi enam nukkudega mängida. Aitäh! Ütles Anu. Tal oli ka guash-värvide üle väga hea meel. Ta läks teise tuppa ja hakkas guash-värvidega pilte tegema. Ta tegi kohe päris mitu pilti. Ühe pildi peale värvis ta tädi ja onu. Teise pildi peale värvis ta muri ja Ilseni kassi. Ja kolmanda pildi peale värvis ta sipsiku ja see sipsik tuli tal välja just nagu päris sipsik. Anu vaatas oma mängunurga poole, kus sipsik teiste mänguasjade hulgas istus. Ja Anule paistis äkki, et sipsik on täna millegi pärast just kui kurb. Miks sa kurb oled? Küsis Anu sipsiku käest. Aga sipsik ütles. Ma ei ole kurb, ma olen tõsine. Miks sa tõsine oled? Küsis Anu. Ma mõtlen. Ütles sipsik. Milles sa mõtled? Tahtis Anu teada. Ja siis ütles sipsik. Ma mõtlen, et sa oled juba suur tüdruk ja lähed varsti kooli. Ja siis ma mõtlen meil, et varsti sul ei sobigi enam nukkudega mängida. Nüüd hakkas ka Anu mõtlema. Ta mõtles ja muutus selle mõtlemisega ikka tõsisemaks. Ja lõpuks muutus ta nii tõsiseks, et tal hakkas kohe päris kurb. Ta mõtles sellest, et kui ta suuremaks kasvab, siis ei sobi tal võib-olla tõesti enam sipsikuga mängida. Ja ta mõtles veel, et päris suured inimesed ei taha enam üldse nukkudega mängida, ükskõik kui armsad need nukud ka on. Lõpuks muutus Anu meel nii kurvaks, et sipsik pidi hakkama teda lohutama. Ära muretse, ütles sipsik. Küll me kuidagi ikka toime tuleme. Kuidas me siis toime tuleme, ütles Anu, kui ma võin nii suureks kasvada, et ma võib-olla ei tahagi enam sinuga mängida. Siis sa paned mu kuskile sahtlisse või karpi, ütles sipsik. Mis sa seal sahtlis või karbis teed, küsis Anu. Ma mõtlen siis seal, ütles sipsik. Ma mõtlen, kuidas me sinuga mängisime ja kuidas me kevadvetele teed tegime
ja kuidas me katusel käisime ja kuidas me kummipaadiga sõitsime ja kuidas me herilastega võitlesime. Sina mõtled küll, ütles Anu, aga mis siis mina pean tegema? Sa võtad mu mõnikord sealt sahtlist või karbist välja, ütles Sipsik. Ja siis tuleb ka sinule meelde, kuidas sa minuga mängisid ja kuidas me kevadvetele teed tegime. Ja kuidas me katusel käisime. Ja kuidas me kummipaadiga sõitsime. Ja kuidas me herilastega võitlesime. Ja sulle tuleb siis kõik see aeg meelde, kui sa olid veel väike laps ja tahtsid veel nukkudega mängida. Siipsik rääkis nii ilusasti, et Anu süda läks natuke kergemaks. Aga kui magamisaeg kätte jõudis, ütles Anu emale. Ma tahaksin täna Siipsiku kaisu võtta. Ma ei ole ju veel nii suur, et Siipsik ei võiks mul kaisus olla. Ema lubaski Anul Sipsiku voodisse võtta. Ja Anu hoidis Sipsikut tugevasti oma põse vastas, kuni ta silmad viimaks kinni vajusid ning ta magama jäi.